Hi, good morning. Happy Sunday. Kain tayo? Ayaw ko nga. Ayaw ko nga. Yay! Good job. Breakfast tayo. Nga. Nado. Oh. Yama, yama. Papa? Papa? Ubusin mo to na. Ikaw ba guys? Ako di ba? Yeah. Ikaw ba may nandiyan? Sabi ko ba ako ka guys? Peekaboo kuya. Di ko ba? Peekaboo Jace. Peekaboo. Peekaboo, hi. Peekaboo. Ay, di ba? Dito lang. Wala. Wala. More, ano na? Open mouth. You want more? You want more? Bulingot. Good morning, bulingot. Si Jace. Good morning, bulingot si Jace. Wala paligo. Good morning, bulingot si Jace. Wala paligo, yeah. Papa. Tawagan na, Papa. Sino bulingot? Bulingot. Bulingot si Jace ko. Wala paligo. Busin mo na to kay sayang. Yummy. Bulingot. Good morning, bulingot. Kamusta umaga nyo? Wala bang ulan dyan? Uy. Bulingot. Bulingot. Talaga, maligo tayo. Ako din? Miss Kuya Kinder din, bulingot. Good morning. Hello guys! Kain. Wala monster dito sa Sammy's din? What? Wala Sammy's monster din? What? Wala. Katul, B? Katul na? Bebe, huwag magkamot. Bebe. Good job. Very good. Very good. Very good yan, babe. Very good. Very good, very good, very good. So yummy eh. So yummy. Rice pa, kuya? Hindi pa. Hindi na? Yes. Papa. Papa? Basta kain talaga, tahimik. Want more? Kuya, kunin mo nga yung wipes, kuya. Please po. Wala. Kunin mo yung wipes, nak. Ayan, oh. Ay, sorry. Bulingot. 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 Achuchu. Bulingot. Bulingot yan. Bulingot yan. Lubot. Wala paligo yan eh. Wala paligo yan. Bulingot. Higop na lang, Bi. Higop. How about you? Kawawa, pinahigop. Ito, milk. Milk, mami. Milk. Ching. Dede. Right, drink. I'm done. Nag-drink siya sa milk ko. Good job. I'm done, Maninde. I'm done. Ubos mo yung rice mo? Drink water, kaya maligo na. Busog ka? Yes. Ubusin mo yan. Damihan mo yung water mo. Okay?
Okay, maligo tayo. Kuya, wag ka maglaro. Ano yan, minions eh? Ikaw. Ay, si Jace, minions yan na color yellow. Minions ka, B? Minions ka, B? Ang na ng short kasi may white yan malubot. What na lubot? Tama na. Nagigil na ako. Peekaboo. Malingat yung baby ko. Ay. Love you. More. One more. Kunti na lang to, anak. Sayang kasi pag hindi maubos na. Yan. Okay, manikot tayo. Ahem. Abi. Weh. Saturday, Paglagurin mo tayo ko. doon nila, Abby. Bye-bye. Bye, guys. Maligo na ang bulingo. Jake, malingot si Jake. Hala, ikaw din naman. Kala mo? Ikaw din, Clint. Bulingo.